Keupeue neulông? Kan ka peugah lé soe nan kah, göt that-that akai ka kajak kok lôn kaméng meuseujid, meuaneuk ku mantong hana ikok meunoe. Göt that-that ka peugah nan ilée teungoh teukeudi khauri kutuho undang. Hana payah khauri uek uroe keudeh. Ngon ka peugah nan ilée soe nan kah ka that-that akai keuh, bék keupeue nan lôn. Kan ka peugah lé bak lôn bék keupeue até ureuëng tuha hai nyak hai. Boh ka jeuet cit meunyoe kupeugah bék yon jeuet. Hai boh peue yo keudeh meunan pih lôn iblih. Teuduek geuh. Iblih kah? Kalau peugah meunoe kupeutanyong, beudôh. Kalau peugah meunoe kupeutanyong kan, beudôh. Mana kupeugah meunoe mantong tanyong kah soe, kah soe, lôn iblih. Nyan mubah ju muka. Mirah muka. Mang kah iblih keupai kajak kok ureuëng seumayang. Kadang kah iblih pura-pura. Hana istilah iblih pura-pura. Mang keupeue kajak kok ureuëng seumayang, iblih keu beungéh keu ureuëng seumayang. Kana beungéh keu maka kukok. Hana salah peugah, biasa mi beungéh tulak. Hai. Ci deungoe bah. Droen bunoe neutamong lam rumoh nak cok bajée jak jeumaáh, ha? Ya. Hon jak. Ayah meuseujid, ayah meu'ah, pahala 27 le geubi peulong ka tuha, kadang meuti meutamah pahala 7 deuk. Nyan kan, ngon seubab neujak jamaah bunoe na trok meuseujid. Ana, pakon? Reubah lôn. Pat reubah? Miet bak u. Nyan reubah droen miet bak u na lôn na sampéng. Hana neueu lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen bunoe meuseujid gohlom trok ngon wak reubah neuh geupeuamphon desya droen lé Allah. Uma. Meusti gohlom jak jamaah ka amphon desya, ka amphon desya keuleubehan jamaah nyan. Uma, meudeh kubalek-balek ju meunoe. Geuta ulok-ulok tuha nyoe saboh nyoe. Kam nyoe kubalek-balek, abéh amphon mandum. Nyan woe lom nyoe. Nyoe. Lakée lom bajée ka nyoe. Nyoe. Jak jeumaáh lom nyoe. Nyoe. Na trok. Ana. Peujeuet. Reubah lom. Pat reubah? Inan cit lom meunek bak pineung. Nyan reubah kali keudua geupeuamphon desya mak neuh lé Allah. Berarti dua goe reubah, dua goe amphon. Nyoe, ma goe dah. Berarti gohlom trok reubah-reubah mantong amphon nah. Nyan woe lom nyoe, memang tuha that droeneuh. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak beurangkat lom. Nyoe, na trok. Ana, pakon? Reubah. Pat reubah? Inan cit lom. Nyan reubah kali nyang keulhée geupeuamphon desya ayah neuh lé Allah. Cit lhée goe reubah, lhée droe amphon. Nyoe. Mak, gok dah, cilong amphon mak, lôn ayah lôn. Nyoe. Uma, gohlom teumé trok, meunyoe trok keudeh kiban cit amphon nah. Nyang keuh, nyan woe lom ka nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, beurangkat lom. Nyoe. Na trok. Trok. Na reubah. Ha? Peue jak na reubah? Ka kakok kah? Keupeue kakok lôn? Ha, ka deuek su nyan man. Nyang keu nyan keuh, nyang keu nyan keuh. Nyoe keu nyoe iblih. Nyan meunyoe hana kukok droen meunoe neuteubiet lom neujak reubah kali keupeuet geupeuamphon desya ureuëng gampông lé Allah. Wah, biet-biet lagée iblih kah akai kah? Hai cit iblih lom. Tana, kalau kuteupeu kah meunan iblih hana kuék nyoe. Nyak reubah lom. Nyang keuh, bék neupiké kamoe iblih meugoda manusia nyoe bak buet maksiet, bak buet taat kamoe goda. Kamoe teutap butuh ngon. Wah, udah buka meunan weh, bucong mah weh. Meucong lom, pi keuleurek. Buka. Kah bunoe teutrok meuseujid pih hana keunoe. Oh, nyan rahsia iblih. Peue jeuet? Kamoe dong di luwa, kana lam meuseujid malaikat. Kamoe dong di luwa, hai leupah kamoe dalam. Nyang kamoe dong bak pintoe, kamoe tuléh soe nyang awai teubiet nyang kamoe tuléh lam buku kamoe. Keujeuet uroe Jumat, ya awai-awai teubiet nyang ka lheueh na lam buku awaknyan. Keu lé iblih. Keu lé iblih, biet yu, biet yu. Troh luwa keu lé syaitan bak iblih. Kiban, tagoda. Bék. Peue jeuet? Awak-awak sot nyan. Iblih mantong na galak ilée, ya, awak-awak sot. Tapi ayah, watée neujak Jumat, teukeudi lheueh saleuem seumayang na ureuëng woe, bék beubeugét até droeneuh sampéng. Mungken geuteubiet kadang sakét mak geuh, mungken geuteubiet kadang sakét ayah geuh, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh geuh, mungken geuteubiet kadang hana mangat pruet geuh. Idong bèk latih nyang kawé, nyang kawé. Na jeuet keunong ratéb, na jeuet keunong doa meubruh teubiet. Bèk-bèk meunan. Jadi nyoe droe teugohlom ratéb, até ka brôk gob. Mungkin, mungkin yue, mungkin sakét mak, mungkin sakét aneuk, mungkin sakét yah, mungkin hana mangat pruet, mungkin han jeuet keunong doa. Mungkin. Masih meunyoe lé mungkin geu akai teuh. Ya, meunan. Ya, meunan. Jadi, nyang keulebihan jamaah, jamaah. Maka mak jak jamaah.